Temperaturen ëm de Gefréierpunkt, de Chrëschtmäertchen ass am Gaang. Mär sinn am Dezember, dat heescht d'Joer 2013 ass geschwënn eriwwer. Wat fir d'Leit dobaussen d'Highlight vun dësem Joer waren, dat hu mär erausfonnt. Gouf et fir Äech en Highlight dëst Joer? Comment disent les Français? Highlight? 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 Nee, net wierklech. Net? Nee. Guer näischt? Nee. Jo, de Marathon. Wat fir e Marathon? ING. Wisou, gewonn? Nee. Comment ça, c'est quoi? Un Highlight? Highlight, c'est quoi Highlight? Sidd Dir matgelaf? Selbstverständlech net. Sidd Dir eng Koppel? Jo. Scho laang? 7 Joer. Scho 7 Joer? Da wär elo zum Beispill den Highlight vun 2013 de Fakt, dass Der. Wéi gesitt Der dat? Kënnt Iech awer nach drun erënneren? Ah jo, natierlech, selbstverständlech. Wann ee sou séier iwwerholl gëtt, dorunner kann een sech ëmmer erënneren, ne? Dat een am roude Kostüm, gell? Jo. Wéi d'Madame dat nach weess. Est-ce que vous avez un événement spécial cette année qui vous a réjoui, un highlight? Je ne comprends. Ça fait rien. Pass op wat der sot, dir gitt elo erwaart vum Srel. Nee, dat ass an der Rei. Vum Srel? Merde, meng Deckung ass elo opgeflunn. Gesäit een dat esou gutt? Il y avait un highlight pour vous cette année-ci? Non. Pas du tout? Non, je suis nu comme ça. Non, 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 s kee flotten Typ kennegeléiert oder esou? Nee. Nee, net wierklech. Wat äntwerts du dann hei esou verleeën? Nee. Vous êtes pas devenu papa, par exemple? Non, absolument pas. Vous êtes pas devenu papa et vous le savez pas? Ça c'est une excellente question. Gëtt jo net um Fernsehen, ne, well. Nee, dat do ass am Fong just nëmmen esou eng Webcam. Do ass live um Eldoradio an dat do gëtt elo grad iwwer Eldo LU ausgestrahlt. Dat ass live. Dat ass live. Ah, jo, moien. Il y avait du Glühwein gratuit de 6 heures à 7 heures près de la grande roue avec Eldoradio. C'est vrai Ça ou pas c'était ce matin. C'était ce matin? Oui, oui. Bon, tant pis alors. On reviendra demain matin. Merci, bonne soirée. De rien, pareil, oui, au revoir. Jo, ech hunn en Examen gepackt, jo. En Examen vun? Berufflechen Examen. Nee, ech däerf et net soen. Wann ech et soen, da misst ech dech ëmbréngen. Dowéinst, da soen ech léiwer net. Ah, ech schaff bei der Srel. Jo, mäi Papp ass de Bommeleeër. Ech ginn mol Tasen asammelen hei vum gratis Glühwäin. Muss du een der erëm zréckbréngen, et ass näischt méi do fir auszedeelen. Ah, dofir sinn d'Leit mech Hues der froe schonn eng komm. Taass probéiert? Neen. Muss mol kucke goe bei de Ben, deen deelt der aus héier. Wou, wou ass dat? Do bei der Entrée dofir. Wat ass mat denger Stëmm geschitt? Déi kléngt bëssen anescht. Ech hu lo Megafon gezillt hei. Ech hun eng Sireen drop, mee dat wëlls ëmmer Mikro un. Wees net, ech héieren et net, heen héiert et. Wat sees vu menger, mengem Hutt, menger Mutz? Hu mer nach ee sëtzen hei, dee kennt der vläit och, wann der an der an der Musekszeen e bësse kënnt, dat ass de Jang Linster. Dat war et fir d'Highlight 2013. Fir déi eng goufen der méi, fir déi aner goufen der manner. Mäi perséinlechen Highlight vun dësem Joer ass dee wéi all Joer, mäi Namensdag. Dat war et vu mär. Ech wënschen Äech nach eng ganz schéi Chrëschtvakanz an e gudde Rutsch an dat neit Joer. Ciao!